Pini a-video abangke ok kecho pen pangcheng pon athe non ke ajo lo, netum ke non ok an chopo, anke ladet pen ke penap adap aphrang lang nimso lang dampo, mane adap a-view hedi inghun pen lang mepi. Jirpo angbong ke chepatherak mate chepabur ave te enjoy masi ave mati di. Lasi non nanglang-un tha netum kachepabur chepatherak mate jirpo angbong kosonsi kangnek ahan me bonai ma dei, nanglang-un tha. Nani ya? Lapu ayo, netum hai ni darling lake. Sedat letar. Itum apiso lo. Itum apiso. Ai. Hantun, hantun abang han. Jangpi. Jangpi. Ada nang ban manjong bang. Malma. Mama. Karkli along asonsi arnam kipu dodo mati, amat lasi netum ta arnam kipuji an try dunlo. Sorry de, chokchedet pulote ajat ta horon thekthedetlo. Kecho pangcheng po yo. Pangcheng nang da. Oh, kumari. Chetang sar lo ke di ho. Oi to. Arnam pusar, arnam pusar lo ke. Kecho arnam chamari aphan le. Evan chelang thore arnam de ho. Oi to. Oi to. Cholo kumari. Cholo di. Cholo di. Ta. Gode na an arnam pilo ma. An arnam. Oh. Cho, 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 awa cho, ano, hente yo. Da put da ta. Oh. Okay. Video log is by Thamak Climbing. Pune bangke, arnam pulo anke pu, daru pun daru pan po yo. Yo, pini Durga Puja party chu, sab sub kami, darlu teman bai thom ma darlu. Apu Longki harami lo. Apu cameraman mai Longki. Longki lo. Longki harami lo. Anke labangke Rupon darlu kamina lo. Labai kamini lo. Lo anki to. Camera nam kecho kanam. Anki, anki. Moi ki jane. Yo, arnam an pela. Tomorrow. Festival abang dolo mati si, amat. Nonsi, nangkejui abang rong lo, lang nimso, anke adap aphrang view he, wow. Yo. Inghun ante inghun. Sari pale de inghun lo yo. Juda angsong abangke anta. Alak si inghun ong la. Ke non abang ya, amali ke abang avelang jok ta. Abang avelang bo. Lalo adim abangke. Abang ave bon. Ta. Ke, adim abang ason lo yo de. Adap aphrang aphrang ma di amali ke ma thurder chet lason ba, amat lasi aphi ansi chingki lo anke lasi chok jui mul jui long pulo anke. Ante jui pangcheng pon thu nang, nanglang-un bamo nangtum ta dei. Please no toilet. Phing kartang ta dei dak ke. Please, up is not allowed at night tho. Ajo dam longle tho dei. Kalite, kalite. Mo ke risomar okorjang atum, dota bo mati. Lasi ajo ke pu athak dam longle tho. Ingsamri ti mati so polo. Dak pen ke wow. A-room a-view hedi. Langmepik. Anke inghun ta do, inghun ta do, anke lahai decoration ta lang pon mepik lo yo. Wow, non ba angsong kelengpo. View yo. A place Darrang. Ha, ladak abangke angsong nangle-en pen ma. Please, no alcohol. Amane hor jun ingtung atum ke hor jun longle tho de, korte ingjir atum. यहाँ से लेकर उधर तक kangtui है। And हम लोग पहुंचने वाले हैं angsong. Wow. Angsong lende pen lason le yo. Kangni dhai me-o yo. And dak pen view. Wow. Eklo bor somar korjang atum yo. Nang boyfriend pen, nang girlfriend pen vang pote vang tame yo. Langmepik yo. Place yo. Dak le kangtui. Bapre.